lubatud ja nüüd saad minna siis lubatud puhkusele, ma loodan. Ja hea on minna võiduga puhkusele, et ma pean natuke hinge tõmbama, sest et kui hakkab isu ära kaduma, siis midagi on valesti, et nüüd ma ikkagi kuu poolteist ikka tahan natuke rahulikumalt võtta, tagasi tekitada isu ja siis ma jätkan loomulikult ettevalmistusega, et nii ta läheb. Tänase turniiriga, kuidas rahule jääd, olid kerged vastased, rasked, kuigi lõpus no, oli ikkagi vana hea konkurent? No finaali vastu oli väga raske, et kui ennem sai hakkama nagu mitte lihtsalt, aga natuke paremini, siis ikkagi võist alguses peale ma tundsin, et ikkagi suht tühi olen ja üritan kuidagi nagu kuskilt korvata midagi ja üritan jõudu säästa, et ikkagi finaali jõuda ja finaali hästi maadelda ja see läks võiks täkkesse, aga ütleme nii, et finaali lõpp oli ikka raske ja see kumma oli ikka väga tühi, et ma puhtalt tahtjuhu pealt üritasin seda kuidagi ära teha, aga raske oli. Ja ma vaatasin ka mitu korda vaatas seda kellega silmanurgast, et no kaua veel. Jah, see on oluline, sest et ma tean vastas taktikaid ette kõnetuga, et mis keegi üritama hakkab, et see on nae lõppu, et kui palju aega on, et kas ta riskib või ta ei riski, et ma ikkagi nägin, et väga riskante 30 sekundit, et tema pole kaotada midagi, minul on kaotada väga palju, et sellepärast on väga tähtis, et seal lõpus oleksid nagu väsinud peast tekijad vead ja sa ei tohi need igurissi vastu. Ma arvan, et järgmise hooaja peale sellel mõtlema ei taha hakata, et nüüd on lihtsalt ketsid varna, kõik asjad varna ja puhkava. Ei, ma olen ikka mõelnud juba, mõtted on ikka ees, aga lihtsalt ma tunnen, et ma pean andma natuke kehal armu. Mu keha ja vaim on väsinud natukene, et kui nad on saanud oma puhkuse, siis ma mõtleda mul on muu eespool, et siis ma hakkan sinna rajama praktikat peale, et see on nii tähtsam. Lähed soojale maale ka kuskile? Tahaks minna, tahaks kuskil natuke eemal olla korraks, et ma loodan väga, et saan minna ja ma arvan lähen, jah. Igle sul võistleb ka täna, nii et mõlemad võistlustulest? Täna vist ei võistle, aga ta vist korraldab Reebok Fitness Festivali midagi toimub Mari Katos, et seal seda raames on ta seal, jah. Aga tema vist ka see aeg rohkem võistle. Saate mõlemad rahule? Lõpuks saab, aga väga pikalt on see toimunud see asi, et nüüd on vaja puhata ka natuke mõlemal.